Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi, añí óiyi de onorár bái Nisan Lui. Toi, añí ere añárar bái ain ókkol óiye de, añárar brother Mister Razauddin, baade añárar brother Kuthonge, añár fore asé. Onoráre cúkuriya, brother Razauddin, one ere travel gorédde time or mazé yó ekkán time diyóre, añárar loiyóre join goijjé de yíanolla cúkuriya, Kuthonge ore yó cúkuriya. Toi, Arkanor mazé November or 13 tarík, goto bosór November or 13 tarík lóti fura Arkanor hál obosta, ere Cokto, Mimbia lóti, Buzirong, Mundu, Ekkep, hár zagar mazé hál obosta bicí hóraf óiyore aiccé. Ehón latest óiye de ki hoilé, yar mazé military ye Rohingya nojuwan ókkolore training diyóre, hátiyar diyóre, tarár military service or mazé golaibálla kucíc gorér. Yíanor babote añára tin zonottú kissú onoráre hoibar asé. Toi yíanor zoriya aijja añára uggúa Facebook or mazé Zoom loiyóre live gorír. Toi añáttu hoibar asé de yían age hoi feli na. Toi foila cúrur mazé óiye de añára zehón, ki hoilé, zulum háidde uggúa community óiye, oppressed community. Ibar principle óibo de ki hoilé, honódin añárar oppressor zibá añáráre zulum gorér, íba loiyóre añára honódin tíai no faijjum, íbar fúañre honódin honó ekkán hamor mazé añára collaborate gorí no faijjum. Yían óiye de añárar principle óiye ófurbo. Toi arekkán óiye de ki hoilé, Bormar mazé foila ar mazé coup óiye de 1962 mazé. Yá lóti zibá Ne Win asé, Ne Win e foila cúrur mazé añárar radio program man BBS ottú loi feli. Yá lóti añárar uore bodda bodda zulum ókkol start óiye de, aijja fán. Lastor mazé añáráre bola duri NVC lowa bade, endilla hálotor mazé foóñsai di felle, mazé mazé hodún añáráre mira mira hotá hoó, baade añáráre kissú añárar right dibo, endilla mikká gorí sa, gore, hákikotor mazé kissú diya no de. Lastottú 2017 mazé bodda ekkán genocide óiyore añárar majority bekkún ehón Bangladecor mazé zaiyore táka forer. Toi ítalla añára honó ei military ye zendilla añáráre mira hotá hoibók, añára ei military ttu faibar kissú nái. Toi arekkán óiye de ki hoilé, de añárar fura Bormar decor mazé 2021 mazé zibá coup óiye, yá lóti fura decor mazé zedukkún nojuwan ókkol asé, oinno ethnic minority ókkol asé, zedukkún fura dece ei military re félai dibálla hátiyar dóri óre de hár zagar mazé fight gorér. Ítalla añárar Bormar politic ehón zendilla zar, hál obosta zendilla zar, iín bekkún sailé ei military ibá tiki faribó de honó ekkán rasta dahá no za. Toi military de hámaka zaibói. Toi arekkán óiye de ki hoilé, añárar Arkanor mazé añára Rohingya óiye de second majority, first majority óiye de Rakhine, oinno asé, Marmaji ókkol asé, Myo Kamita, endilla Hindu yó asé. Toi añárattú Arkan óiye de zaga yíanor mazé fura ei koum iín bekkúnottú añárattú cánti goríyore táka foribó. Yían sóiyi añára loiyore, Rakhine ókkol loiyore bout dilla añárar bútore misunderstanding, problem ókkol tákibo, tará yó añárar uore bout dilla golti ókkol goijjé de asé. Tarfore yó añárattú endilla kucíc gora foribó de ki hoilé, añára hondilla ei dec yíanor mazé bekkún mili zuliyore hondilla cánti gorí táki faijjum de, yíanore añárattú yó kucíc gora foribó, taráttu yó kucíc gora foribó. Toi ehónor time or mazé ziyán military ye nojuwan ókkolore pressure diyore, tarár military service or mazé golaiyore, endilla gorér, yíanor mazé ekkán añáttu bicí ekkán request gora zadde ki hoilé, fara ókkolor mazé ziín ókkol óucoiyemu ókkol asé, iíne ekke añárar nojuwan ókkolore pressure diyore, ere golai no diyo, kiyólla onoráre zimmadari diye, yíanor mazé onorá bekkúnore pressure diyore goladde endilla mikká dahá zar, onorá no faille onorá hamore eri diyore, yíanor mazé ki hoilé añáráre bodda ekkán bicí dangerous mamalar mazé añáráre golai no dibálla, añárar nojuwan ókkolore golai no dibálla, yían ekkán request gora zar. Ar ekkán óiye de last añár message óiye de ki hoilé, ze time or mazé ehón military ye honó Arkan Army loiyore no fare de yían dahá zar, endilla time or mazé tará ze political giya crisis, endilla military crisis or mazé ekkán ei tará ekkán yíanottú, ki hoilé, niyelibálla ekkán strategy hámica giya goré de ki hoilé, ziín community ókkol asé, religious community, baade endilla ethnic minority ókkol asé, iínore hujja bazai diyore endilla ekkán violence ekkán niyala. Yá yó endilla strategy loiyore gorí de yían dahá zar. Ítalla añárattú añár main key message óiye de, onorá honó hálotor mazé military loiyore side no goijjó, yían óiye de añárálla ekkán golti óibo. Añárattú decór hál obosta yó buzá foribó, decór politic ó buzá foribó. Añí eddúror mazé hótom gorí, ehón añí floor giyaré añár brother Mister Rezauddin ore hoibálla añí floor di. Assalamu alaikum. Beci cúkuriya, Nisan loi. And zoldir maze iba gorá giyé de iba. Ar mui de asé traveling or modde héçe de asé join óiyum. Ar añárar Rohingya bái boin ókkol duniyar maze zeçé zeçé asó, kemot lóti cúru gorí aré, ar duniyar bekkún Bormar bútore, hás gorí Arkanor maze, Cokto, Momra, Najuwa, Pokto, Rasidong, Aikya, Mondu, Busidong, añárar Rohingya bái boin ókkol, tuáñra zeçé zeçé asó, tuáñrare añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar tuáñrar hálot mozin, tuáñra zendilla hálotot asó, ar tuáñralla añára dua yó gorir. Allah taala de asé añárar dua, ze ze dua gorer tará hín de asé kobul gorouk. Toi añára aziya tinnúa manúic iyar maze onorár samne ettú aiccí ekkán mission loiyóre. Añára tinnúa manúic onorá page or maze iyá dekíleyó, añárar muúntu samne ettú, añárar muúntu de asé beci beci añárar youth ókkol asé, añárar nojuwan ókkol asé, añárar dhákottú añárar colleague ókkol zetará ham gorer hítara asé, añárar fisóttu añárar decór politician ókkol, zetará veteran ókkol tará asé, añárar ulama ekram ókkol, moulovi sáb ókkol, háfez sáb ókkol tará asé, ar de asé añárar businessman ókkol, hítara yó añárar fisóttu asé. Toi añára bekkún ín de asé collectively ki gorá forer, añárar koumolla buli, añárar cántilla buli, añára hín gorí zaibálla buli, añára hín sairó dhákottú bekkúnore loiyóre. Ar añára tará yó bekkún añárar fúañti táibo buli acá goríyore añára de asé aijja yiántu onorár samne aiccí. Toi añára bekkúne dekír, no, añára bekkúne fúnir beci issá, ar añára bekkúne hoói fari, ze zeçé zeçé asé bekkúne hoói fari, añára híyan uore uggúa decóitta hísafe añára bekkún dilor bútore hoctho asé, dilor bútore furer, dilor bútore de asé dua gorer, hás gorí November or lóti Arkanor maze ze mamala gín soler, Cokto Momrar maze beci beci manúic mara giyé, Busidong area r maze mara giyé, beci beci manúic gail óiye, beci beci sosomboti ókkol nuksan óiye, gór duar fura diya giyé. Toi iín de asé ekkán amotto saito gile endilla mikká dahá zar de ki, zibá niki 2017 or maze óil, híbar nomuna dóin mikká. Toi añára de asé héndilla jinis híba óiballa honó hálotor maze añára híkka zai no faijjum. Toi añárattú bicí húciyaror sáte haim mara foribó, bicí húciyar báfiyóre za kiccú gorer hín báfi sinti goríyóre gorá foribó. Kiyólla hálot de asé agor dóil nái. Toi añára 2017 ot zibá óil híba baade añára duniyair bekkúnore zanaiyí, advocacy goijjí, bekkún gorí baade, hé hálot híbar maze no zaibálla buli, héndilla no goríbálla buli, añárar manúic ziín niki sola kañsasi manúic decór bútore asó, híinore de asé hás gorí message ibá de asé diya zadde. Toi ek nombor hotá óilde ki, añáráre 1962 lóti independence óiye lóti añárar bútore de asé, añárar majority zibá duwá koum asé Arkanor bútore, héçe bútore añára uggúare uggúa de asé fitna gola di di ibá. Uggúa loi uggúa fúañti tái no faribálla, uggúa loi uggúa hoijja bazaibálla, uggúare uggúa dei no faribálla, híin hone goijjé, tará yó hoi fare, decór bútore zedún koum asé, bekkúne hoi fare. Añárar Rohingya Musolman óiti, Rakhain óiti, Kemmeng óiti bekkúne hoi fare. Toi mamala híinor maze de asé añára amotto no foribán, añárattú beca beci húciyar táka foribó, beca beci báfi sinti ham gora foribó. Eçé hono honikiyaré hono hoiyaré bola zuri hono kiccú manai no fare, gorai no fare, zar zar, zar zar de asé báfani tattú tattú asé, kintu nizottú báfi zana foribó. Molla ekzonolla bála óile ar 10 zonolla keén óibo? Molla ekzonolla bála óile ar 20 zonolla keén óibo? Híinor de asé añárattú demakot ana foribó. Añára insán, bodhilla demakor maze golai de, kintu añárattú beci tactfully añárattú báfiyóre, añárattú mumika hañi mara foribó. Toi añára hálot mozin saito saile, añára ehón ki gorír, añára ehón samnettú ki goijjum? Añára age ki gorí félaiyi híinore añára no báfi, añára ehónottú lóti añára mili zuli collectively añára de asé koumolla ki gorí faijjum? Ek nombor óilde, añárattú zedún niki añára Rohingya bái boin ókkol hás gorí kemot asé, IDP kemot asé, tarattú zai faron. Tarattú asé zai faille hítara hár fúañti táibo de. Táibo de manúic híin loi añárattú de asé gom táka foribó, amotto e hoijja híin no óibo. Hoijja hín aní de de hítarare de asté añárattú tarár ideology ttú dure táka foribó, tarár miçá hotá ttú dure táka foribó, tarár kissú lalsi zaháile lalsi hínottú dure táka foribó. Te hétolla buli yián bála de añárattú, añárar fúañti ze tará naki ze koum táibo, añára yó táiggum. Añára de asté híyanor ekká solution keéngori tuaiyum, honó ekká solution tuaití hoijja no bazaiyóre maincór loi hotá hoó fore. Hétolla buli añárattú de asté engagement or maze za foribó. At the same time, fúañti fúañti añárar engagement soledde héçe maze honó kissú endilla wedge ziín naki ekká dá maze théng golai diyóre ar zone añárar de asté kissú mumikká añárar light dekídde héçe buddar bútottu ar ek dhakar maze hotá hoi faijjum de héçe híyan light tán de asté niyai niyai zagi no gofán. Añára bekkúne collectively, añára noujuwan ókkol, añára colleague ókkol, añára veteran politician ókkol, bekkún de asté añára fúañti miliyóre, toi añára samettú añára rights, añára Arkanor decóitta hísabe bekkún ekku dhoilla ówa foribó. Ze koum óibo goi, ze dórmo óibo goi, Arkanor maze asé de manúic ín bekkún uggúa, bekkún Arkanor manúic hísabe ze collectively añára de asté zedún añárar rights ókkol asé, cún cún gorí giyé rights ókkol hín bekkún loiyóre, añára hotá hoiyóre, añára to hotá hoibar somot de añárattú hotá hoó de hínor muillo táibolla, hotá hoó de hínor uggúa tempo táibolla, hotá hoó de hínor uggúa izzot táibolla, keéngori goré híno añárattú fúañti fúañti build up gorí za foribó. Íba añárattú pressure ó táka foribó. Hínolla buli añára asé international community maze yó ze zeçé fa ICJ óiti, OIC óiti, ASEAN óiti, US óiti bekkúnlla, hás gorí Bangladesh. Bangladesh óiti bekkún loi miliyóre pressure híbare yó raká foribó. Añárar hókore decóttar baáre asé de híine fafán, ar decór bútore asé de híine yó Arkanor uggúa bacinda hísabe ziín fa foré híin faibolla buli añára e mission ibá loi añára de asté bairi, ar de asté añárattú hámica Bangladecóre añárattú yián de asté cúkuriya zana gorá foribó. We are greatly appreciated, we are greatly, añára chezuting gorá foribó Bangladecóre, añára, we are greatly gratitude, añára dahá foribó Bangladecóre ze zaga niki añára ítarare diyé, ze hísabe ítara añárar loi ódde báfe, ítarar loi miliyóre añára manúic ókkol añára ham gorí zaiyum buli, onorar muntu yián onorare zanai dir. Toi añárattú bana ekkán lage de onorar torfóttu, añárálla, añárar mission ín, añárar giyá gín kamiyab óibolla buli, añára ekkán jinis muhtaj, onorar dua. Onora añárálla dua goríba, añára de asté duniya decór baáre táileyo, comfort zone ot táileyo, añára yián añárar wada, onorálla añára zettú fari ettú añára gorí zaiyum buli. Assalamu alaikum. Ji, cúkuriya. Toi en óile añárattú time lamba no fán. Toi añár brother Kuthung Kengore ehón floor diya zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi especially añárar báiyain bóinain, zentará Facebook ottú sór, onoráre first thing cúkuriya. Second thing, onorá ze báiyain bóinain ókkol Arkanor bútore asó, Bangladecor kemot asó, Saudi Arab asó, Indiat asó, Malaysiat asó, Dubait asó, ar diki Sri Lankat asó, beci beci duk fadde añára Rohingyar báiyain bóinain, onorá beggúnore mor torfóttu assalamu alaikum. Ar onoráre 24 gónta monot gorí, especially ehón ze ekkán situation soler Arkanor mazé, Arkanot añárar 6 lak báiyain bóinain asé. Ehón ere añára ze ekkán hóbor funir, yián óiye de beci important koumolla, yián ekkán koumor history lla udda important. Honnán buli hoile ze military ye 1962 lota, 1962 lota, añárar hók ókkol loi félaiye, loi baade 2017 mazé añára Bangladecot báiyain bóinain ókkolore lok faiyí, hondilla zulum gorí, aijja añárar meçittú 10 lak báiyain bóinainore meçittú foijjonto duñrai di, aijja kemor mazé ehón foijjonto 7 bosór hañse hañse órai, ítara aijjó duk far. Aijja e military ye deki añárare Rakhine community uggúa añárar fúañti ageyó táikki, ehóno tákir, sámmeyó táa foribó. Ibáre loiyaré bazabazi dibálla, átiyar di, training di hoódde yián añáralla ekkán dhoóñr ekkán añáráttu báfibar jinis. Ki goittó saádde? Añáráre human shield banaitó saádde. Añáráre military ye Arkan Army loi maramari dile muúntu di añárar noujuwan ókkol mori zaibói. Yiánoré añárar báiyain bóinain onorá beggúnottú buzá foribó. Homatta midiya di, homatta tará gorar, tará gorai baade tará amatta hoóde añára di ki ki. Onorár loi en óiye de, en óiye de. Toi ó bái, ó báiyain bóinain ókkol, añára insán, añára Arkanot dhoóñr ói, Arkanot mazé dhoóñr ói, Arkanot tái no fari añára manúic ín beggún na, e tinzon udda. Decót, baárottú baáir óiye raijja baár kúli kiyólla óiye de. Ín beggúnor main óiye de military. Of course, Rakhine community re tará de ki, ítara bout kessú divide and rule gorí bol diyé de asé, hámaká endilla hodún óiye, ín beggúnottú feeling ókkol asé, emotional ókkol asé. Añára zottót Arkanot dhoóñr ói, añára dekkí situation, montor, yíanor mazé añára gollot gorí no faijjúm de ki, aijja politically, siyasotor mazé añárattú calculation gorí zana foribó. Ehón ei Bormar military r 12ta baijjé Bormar mazé, honó zagar mazé tará rai no farer. Onorattú first thing yián saá foribó. Ar añárar ze uggúa community añára fúañti táki, Arkan Army, íbaye mariyaré itaráre dóngco gorí félaiye. Ei halotot endilla Bormar military re mari duñrai dedde Arkan Army loi tíaibálla añáráre training gorí der hoddé yián, añáráre tará kabar loibo, añára koum dunúware bout bosóror hoijja lagai diyé, aró ekkán history r mazé, tammain samiyan mazé, arekkán yián ekkán aijja cúru gorí history banaito saádde yián, onora báiyain bóinain, Arkanot asó de ítarattú hámaká cántir sáte matáre thánda gorí buzí fara foribó. Añára ó báiyain decór baár kúli, añára onorár furani dekí, onorár hálot dekí, onorár ekká ze situation dekí, yiánor hálotolla añára yó zottót Arkanor meçittú aiccé, añára yiánolla duñrir de. Montor foóila cúruttu onora zottót Arkanor meçit asó, onoráttu jinisgánore buzá foribó. Ótte lota military íbaye añárar hók loite loite. Yíanolla íbare añára beggúne ki hoóir? International giya law mozin, internationally beggúne hoódde genocide. Genocide hoódde íba 62 lota cúru gorí e military ye 17or mazé, 2017ot ókkuare añáráre meçittú háñriyaré Bangladec foóñsai diyé de. Toi e military íba boro zalem, íbayar honódin añárálla gom noóibo, miçá hotá hoibó, inor mazé meherbani gorí trap íbat zalot nobaijjó, nofoijjó. Hoói fari, ere añáráttu zeggúa añárár community asé, íbar babote yó beggúnottú, Rakhine community r babote añáráttu feeling ókkol asé, emotional ókkol asé, taráre dhouwa hísabe use gorí bout dhikká goijjí. Montor añáráttu ehón añárár hálot loi, añárár báiyain bóinain 6 lakor uore, sorry, 6 bosór ói zargói hál, aijja deki 7 bosóror ai 10 lakor uore kemot asé. Keéngorí añáráttu báfa foribó de, añárár zobinot, añárár hók loi, Arkanor mazé beggúne zen right far, endilla right loi añára keéngorí ekkán añára hókkan faiyúm, yián añárálla beci important, Arkanor meçit foóñsa foribó. Secondly, añárár nojuwan báiyain ókkol, aijjó añára Arkanoré zodi ehón military dáizaile goi, noiya history cúru óibo. Ere añárár issá ki? Hondilla issá íbare añára loiyúm? Añára hondilla gorí loi faijjúm? Ín añáráttu bout dhikká gorí báfa foribó. Aññí eddúr hoilé onora buzíba. Atolla buli nojuwan ókkolor role beci important, miyuntu future generation. Kiyólla duniya ehón torki ói giyói, 1948 or dóilla nái, 62 or dóilla nái, ehón technology, ehón deki duniya yián deki global village. Atolla buli añáráttu internationally ICJ case ókkol asé, internationally añára move gorí. Inor mazé hondilla kéla foribó, Bangladec loi hondilla gorí añára deal goijjúm, añárár koumor muúntu situation or mazé. Ar deki añára dháhor community, añára tái aiccí yó Rakhine community íba loi, ehóno tákir muúntu yó táa foribó. Añára Bormar loi no táki, onoráttu buzá foribó de. Bormar loi añára táki aiccí de no, añára táki aiccí de Rakhine community íba loi, añáráttu táka yó foribó, muúntu yó táa foribó. Tará yó añáráre duñrai no faribó, añára yó taráre duñrai no faijjúm. Toi añára íbar mazé ki hoóir? Peaceful coexistence hoódde, Asia zo attu seintu nei thainji. Giya mazé hoilé Borma hotáttu cántir sáte añára endilla tákiballa kucíc gora foribó. Ere añárar hók faa foribó, añárar hókore honikka no di no faribó montor. Añáráttu engage gora foribó, hotá hoó foribó, deal gora foribó, solution olla añáráttu zere duñra fore, zendilla torika ókkol gora fore, inor mazé añára goijjúm. Toi atolla onoráre message gán didde, añára ze ducmone añáráre 2017ot, ehón aijjó foijjonto onora añáráre buzáila, añáráttu insáf faa foribó, ó báiyain ókkol, añáráttu insáf faa foribó. Endilla añárar maa bóinain ókkolore bicí de ki ottisar goijjé, añárar báiyain ókkolore bafor muúntu zor gorai diyé, buijjó né, bóinain ókkolore bafor muúntu ottisar goijjé. Toi iínoré añára foórai no faijjúm, hoósar manúic moijjé, aijjó foijjonto añára hoói no fari. Kenidar NGO uggúa hoódde ki 25,000, ar uggúa hoódde 20,000, toi házar házar. Toi ó báiyain, bóinain, ekkán gairot, fitta, yián ekkán important. Morally uggúa koumottú ze ducfone añáráre maijjé, zulúm goijjé, bicí añáráre zulúm gorí decót, yiánoré añára no foóraiyum, yiánoré dilot raká foribó, hámaka añárar hók faa foribó, ze koum loi táki táki añárattú yiánoré muúmikká zaiyum, incállah añára, aññí hoiyí de hotá onora buijjó bóli buzír, añára incállah ere bútore collectively yó koumor hamoré, aijja organization hísafe no, aijja manúic hísafe no, añárar koumolla ze ekkán hók faiyum, añárar koumolla zennán bála ór, ennánor mazé añára beggúne mili ham goijjúm, hámaka añára koumoré muúntu dile, añára buzídde, añára hók faiyum. Añálla bóli no, añára organization olla no, iín añárattú fálai diya foribó, iín añára fálai di félai aiccí, Allah dile, átalla añára aijja endilla boói hotá hoijjé, sámne yó añára endilla muúntu endilla de ki, koumoré muúntu di, añárar koum aijja etedin fán duk far, hók gán faibálla añára muúmikká kucíc gorí zaiyum, incállah, añárar hók añára faiyum bóli acá gorír. Toi onorálla dua gorír, onorá yó añárálla zendilla faro endilla dua goró, dua zorulot, ar de ki añárar moral, añára táki de ze zagat táki, e zagat cánti gorí, ezzon ezzon loi muhábbot loi táko, beggúne de ki ze government ókkole añáráre de ki shelter diye, especially Bangladesh, oinno dec ókkolot, tará yó fosón goró fán, añára incállah hámaka eddin añárar decót beggúne fúañti zai faijjum bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, cúkuriya, Kuthungi. Toi onora fúnodde báiyain, bóinain, bekkúnore cúkuriya. Onorálla añára bicí dua gorír, onorálla bicí kucíc gorír, onoráre hondilla hefazot gorí faijjum, yíanolla yó añára bicí kucícor mazé así. Incállah, añára eddin añárar decór mazé cánti gorí táki faijjum. Toi ziín fúnir báiyain, bóinain, bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára hotá hoidde yían, yíanor mazé fúrai dil.